Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҳақьымцәа уахгьы-ҽынгьы хамеигӡарак ҟамҵакәа аҿкы чымазара зыхьуа ҳтәыла ауааԥсыра рыхәышәтәразы ирылшо зегь ҟарҵоит. Аамҭак азы ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара анеиҵаз аҳәынҭқарра маҷ-маҷ абжьааԥнытәи аԥсҭазаара азыхынҳәра иаҿызҭгьы, уажәазы аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Агоспиталь ҭәуп, палата цыԥхьаӡа ҩыџьа-хҩык ачымазаҩцәа шьҭоуп. Аинфекциатә ҟәша аҩбатәи аихагылаҿы 30-ҩык ачымазцәа ыҟоуп, дара рахьтә зҭагылазаашьа уадаҩу рацәаҩуп. Аиашазы, ухаҭа иумбакәа ахаҵара уадаҩзар ҟалап, аха ҳара ҳаблала даҽазныкгьы иаҳбеит ари аҩыза аҭагылазаашьа акыр агәҭынчымра шузцәырнаго. Избан акәзар, ачымазара аҿкы амҩаԥысшьа еиҳа иуадаҩхеит. Ачымазара аҟазшьа шаԥсахыз аҳақьымцәагьы шьақәдырӷәӷәоит. Уаанӡа мчыбжьык иалагӡаны ачымазара ахы цәырнагозҭгьы, уажәы ҩымш-хымш рыла уи уцәа ишалоу уныруеит. Абраҟа иҳәатәуп ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шеицәахаз. Убри аан ичмазаҩхо рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу хацәнамырхаз занааҭтә уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәагьы. Урҭ аҿкы анрыхьлак, амедицинатә персонал ианымԥшыр залшом. Вирус мутирует, потому что если раньше было, оно фактически инкубационный период, если было у них, допустим, неделя, и после недели оно выявило свою агрессивность, тут уже выявляется на третий, на четвёртый день, и оно агрессивно ведёт себя. Выражена высокая температура, выражена нехватка воздуха, краснота лица, то, что первый признак выдаётся ковиду, и панические атаки. Очень-очень паническими атаками поступают больные, потому что имеют огромный страх и, ну, так, нуждаются в помощи, будем оказывать им помощь. Ачымазара аҿкы зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ацлара иахьалагаз инамаданы Гәдоуҭатәи агоспиталь акорпус хада ахԥатәи аԥшьбатәи аихагылақәа ачымазаҩцәа рыла иҭәуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ахԥатәи аихагылаҿы 30-ҩык инареиҳаны ачымазцәа шьҭан, аԥшьбатәи аихагылаҿы акәзар, 20-ҩык инареиҳаны. Урҭ рахьынтә иҟоуп ковид-19 иуадаҩу аформала изхызго, ҳәарада, иара убас еиҳа имарианы изхызго. Иахьатәи аамҭалазы ахԥатәи аԥшьбатәи етаж аҟны иҟоу апациентцәа рсостояниақәа разнуп. Аӡәы еиҳа деиӷьуп, ҽаӡәы деицәоуп. Ансгьы асгьы ахәшәқәа иаҭаху, лечение иаҭаху зегьы аҟаҵара ҳаҿуп. Иахьатәи аамҭалазы аҵхарара аҳақьымцәа, аперсонал иҳамоу, в принципе, ҳазхоит, аха всё равно ауаа иҳацхраауеит ҳәа иар мап ҳкӡом. Коллегацәа егьырҭ абольницақәа рҟынтә иааны иҳадгылоит, иҳацхраауеит, абригада хымш рыла, ԥшьымш рыла аус руеит ара. Ну, дара ицәгьоуп, избанзар, арада аусура, ихымтәиааз абольница аҟынтәгьы уагьы аус руроуп. Аԥхьара ҟасҵар сҭахуп ажәлар рышҟа, хәыҷык, ишаҳҳәоз еиԥш, ҳҽаанаҳкылароуп. Ачарақәа, аԥсрақәа изаҵатәу ҳдыруеит, нас, аԥсуаа есқьынгьы ус иҟарҵон, аха уажә ҳаха ҳазҭагылоу аамҭазы хәыҷык ҽакуп. И, нас, абри дырны хәыҷык ҳхәапатәы ақәҳҵароуп. Избанзар, ҳарҭгьы, нас, ушьҭа аус ҳуеижьҭеи хәыҷӡак, нас, иҳалшаӡом, аӡәы ахәыҷқәа имоуп, аӡәы аҭаацәа имоуп, нас, ицәгьоуп уи рызегь еидкыланы иуҳәозар. Уи азы хәыҷык ажәлар рхәапатәы ақәырҵар, нас, иаазхәыцыр ҳҭахуп ҳарҭгьы. Абраҟа иара убас иҳәатәуп, иԥхасҭаны иҟаз акомпиутертә томограф аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа шадыԥхьалаз, урҭ амыруга аус аурц азы аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Уаанӡа ҽнак иалагӡаны 30-ҩык инарзынаԥшуа ачымазцәа атомограф иаднакылозҭгьы, уажәы аусура иалагар ахархәара иагырхатәуп. Ҩымчыбжь раахыс аппарат акомпиутертә томограф аус ауӡом, убри азы ачымазаҩцәа рзыҳәан ҳара ҳзгьы даараӡа иуадаҩуп. Рыԥҳақәа ҳазгәаҭаӡом. Акомпиутертә томограф атест ала ҳасабала макьана аус адаҳуалоит, иҟаҵатәугьы даара ирацәоуп, избанзар, апрограммное обеспечение захьӡу убри хәыҷык иҽеимкәа иаҳзыҟалеит. Аинженерцәа аус адырулоит мшык ма ҩымш рзы, нас иҟоу, нас изаҭаху еиԥш аус адаҳулоит. Акомпиутертә томограф аус аура ианалаго, раԥхьаӡа кны игәаҳҭо ара, урҭ ара ҳа ҳҿы ишьҭоу ачымазцәа роуп. Нас урҭ раамышьҭахь аскорая захьӡу машьынала егьырҭ араион больницақәа рҟынтә иаҳзааргалоит, урҭгьы гәаҳҭо. Ахәышәтәырҭаҿы еиҿкаау акрыфарҭа аҵыхәала асоциалтә ҳақәа рҿы ачымазаҩцәа ишахәҭоу рхәы ҟарҵаӡом ҳәа ицәырҵыз аинформациа ауаажәлар рыбжьара ирацәаны ацәажәарақәа ахылҿиаауеит, аха уи ус шакәмыз ҳаблала иаҳбеит. Иҟоуп ацәажәара Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны ишьҭоу ачымазцәа афатә рызхаӡом ҳәа. Убри ирҳәо зегьы мцуп, уи иашаӡам. Ҽнак хынтә крырҿарҵоит, ашьыжь акәзаргьы, ақашьума, абулочкоума, зегьы ахәша инаркны ирырымҭо ҳәа иҟаӡам. Зегьы ишыздыруа иргәаԥхоит афатә абра иҟарҵо. Убасоуп сгәы ишаанаго. Атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы аоперативтә штаб ҩаԥхьа аҳәара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы, уахгьы-ҽынгьы ахәышәтәырҭақәа рҿы аус зуа аҳақьымцәа рааԥсара иазхәыцларазы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.